can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajirlo. Kardom. Ilitum Karbi lam kanarjan along kacheparjandun theknei nongnam kachethangklong abangphu abangphi angbong pen akehai Prince Ronghang alangli sitame puthot non akimi Karbi lam kanarjan along kacheparjanpon dopon-ik. Labangso lam kanarjan along kacheparjandun abangphi lake non ove kimi pen lam kanarjan along kacheparjandun thek abangphi akehaipi Mousumi Bora. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake non ove kimi pen Karbi alunjir kelun thek alunsepo alunsepi atum, lunsepo Sarbinong Rongphar lapen ke lunsepi Karik Beypi. Nanglitum apor chelongpon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelangpon-ikbom ma comment section along tokpon-ik ra pachinipon-ikvek tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelangdun-ik ma nelitum chinipon-ikpo. Lo mathari atum ke kachikrom kethe kere, ajo ajo lote hor kejun kangri kangkrang saide, ahem ari chichinine. Non malom asami atum ke anuttin kepange, thihu thining chinine pachepindeng akeme keme, chojak thekthe atum lake. Labangso alunjir alamthe ketok abangphu lake nongnam kachethangklong Karbi alunjir ketok thek abangphu abangphi angbong pen akehai Akon Timung. Music kepidun abangphu lake nongnam kachethangklong a music director abangphu akehai Utpal Phukan. Lam kanarjan along kekan kethandun abangphi lake akehaipi Clearmate Tokbipi. Labangso lam kanarjan along mohor kedun mate director of photography lapen ke editing abangphu lake akehai Montu Kro. Labangso lam kanarjan sitame mohor kenepon tangpon-ik-etlo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang-ik mepikji. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lam kanarjan akangthim sitame Omphu Tokbipi Production YouTube channel along sitame thekpon-ik longdapprangpo. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kaike ta kelangpon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan sitame kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethepon-iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini avideo ke ko-an-ik avelo. Kardom.